Hello guys, vlog lang dito aglisi kayo tano di kayo matamaan. Yung sakbay na, kaya't kumana pagyamanan, kan shout out, karagiti dua, subscribers tayo, ada pagayam Olarte, Jody Gandeza, kasamot kin ni adin tayo nga Floyd Pugungan. Thank you so much, iti panang support yo, iti numo. Di pa nag-subscribe yun. Kasama ta kablawang kay amin na viewers, followers, non-followers, friends, amin kayo supporters. Okay. Jadi vlog tayo. Kas na ako na. Tapno di kayo matamaan, aglisi kayo. Ni nagpiksa mo titudon, pasensya kayo Nara namot din. Napiksa todo, di bali tamang nagyulat tamot. Daytoy, di bagbaga. Sika mo gayam, no da mapansin mo, adipekto ti pada matao. San mo ni bagbaga? No da ti depektom, di tabagim laktan ti pangibagaam. San mo nga, ikumpera iti sabali. Kas pangarigan, di bagam, Hoy mare, agpada ta mo gayam ti kiday, nga kaslaki na ray kay ti manok. Siyempre, di pangibagbagaam, ang mga no, isukot, hanam nga kaya di kiday na, tapos iso tinapansin mo, nga nagwawara, medyo mangri na mo. Isungahan mo nga bagbaga. Uno saan, di bagam nga, Hoy mare, agpadata mo gayam iti mata, nagdakkel mata, masair di pangibagaam, nga mabalin nga, saan nang ipadlaw na sair. Mabalin nga panunutan namot nga nyamot, tanda ito tao, chat. Ada mo dati okay kan na, ada mo dati saan nga okay. Lalo no kasla mababain, tadakil ti matana, tapos isupay mo ti apa mo'y bagbaga. Oray pwede di kas pangarigan. Hoy gayam, agpada taman gayam ti timid. Nakatatidog ti timid ta niya. Hamo ngay bagbaga ti kas jeta, ang mga no masaktan di jay pangibagbagaam. Tada nga min dagiti angaw, nga accepted. Ada mo dagiti angaw, saan ang maawat ti daduma. So, an na dan tayo. Dagiti angaw tayo. Han namin nga agpapada ti kudil. Ada na yung pisa kudil, ada na puskol, balat kalabaw, ako nada. Nga saan apulos na mangri na. Ada mo da jay, basit lang ako kit talagang ri na nan. Among di tao, kasparigan na mai-insecure, gapo ijay langlangana. Tapos isupay lati dinilaw mo, the more. Kasparigan, di nakita mo dita nga, uy, ay na, nagdakkel mo ta tiyan mo. Among lang aro din nagdakkel ti tiyan na, pamupay la iparupa. Dagi ka kasiyay. O, ado dagi ti kakaskoy nga medyo iwas-iwasan basit. An na dan tayo basit. Saan tayo nga parparupay ti tao. Kasparigan di jay. Nga pa, namilo ka magaya mo na nangasawa. Karabalo ka mo. Hamuhan nyo nga, dagiti kakasdi nga banag, iwas-iwasan kayo. Or, di ka man lang mga asawan. Ang mga no di tao nga pangibagbagaan nyo, katan na nga kaya timay kasjay. So, no dagi nga bambanag, medyo iwas-iwas na lang. Papagayam niya. Ada dagiti banag gamin nga, saan akayat timay sa tao mangag, ada mo dagiti banag nga okay lang. So nga sika, no dati pakadilawan di talangam. Kiday man mata agong ngiwat sarili ang langan. Bagam langan ni self mo. Apay ayata nagpangit ti kiday, nagpangit ti matak, nagpangit ti agong ko, nagpangit ti hindi, nagdagay ka kasjay. Amo na nga bagbaga nga, friend, agpada ta gayam ti sungo. Nagpuskol ti sungo ta, nagatatidog basilwan. O dagi jay ti iwasan. Natamu tayo siguro kat naragsak ka, nga nang-approach di tao, tagayang pinasakta mo. Tapos lari niya, nagdakkel mo kitiyam mo. Okay lang mo siguro ngay bagam ni, limumag ka Huwag lang nabay, nagdakkel mo tanda ta, tiyam mo, nagdakkel taguro mo. Dagi medyo sana nasayat nga mangag, saan mo ni balbalikas. Di panunot mo lang niya, pay limo mo niya, nagdadakil mo tikas-tikasan. Amon niya balbalikasan. No di bagim mat, tika mo nga dilawon latan di bagim. San mo nga ramraman pa di sa bali.
karo pa'y no comment ti pangi kabilam. Ti ano mababen di tao, tapos kaya timbagam, ado ti makakita na ta, worldwide, dahil social media. So nga, dagiti angaw nga kakas jay, iwas-iwasan. At pada tamagan nga timidan, nagatidog ti timid ta adwan. Di ko na kon, saan nga agpapada, tiri na ti tao. At diyan nalaka nga masaksaktan, at damo di jay han nga pulos nga tumalab kanyaman. Sumantay nga pagpapadaon. Tanarigateng. Ala, dagitoy nga vlogs nga mabuybuya yung papagayam. Bato-bato sa langit. Aglisi kayo, tapusan kayo matamaan.